DSF long live, DSF long live. Kena hamba joto yo media friend rogno dini mo TSF ni ngoi sodor is by Kobokjar norok jotono saimono sini o hasto TSF ni asai puruni simikno Roman script no by kok borokno mas khinyai te kok Roman script no kok borokno saluma khlanyai hine andolon khlai phaim tongmoni tamgu khlai ma pongko gobang ma motha gobang ma সংগঠন khlai tongo abon bisingono tini TSF sodor is borok inisiatif taka jirania SDM thanginai borok memorandum namnya phanani hinai ang ex TSF hisabai borok khobor hoinai ang dini khumlung tongo ba mandagai belakhana khas rangka tei tongthokka sini TSF rok sini Roman script ne andolon tabu buya kairako bono inisiatif nainai gobang ma jaga tini sodori simikya sodor south sodor north khara haste gonangino borok khlainai borok kongrujak omo hakeno tini amoni ongo hisabai tini first jiraniyawo SDM thangirinai abon sekang borok Agartala borkha Agartala bo khlaikya tini second step TSF ni jiraniya SDM thangi tabuk jeng khumulung motor stand ni chime himboto khlai thanglai tongo tiano puilano hambai maru jeng tini sodor is divisional committee tei khumulung unit TSF bai kaisa himboto songkraka o jeng himboto jeng khumulung simi chengi thangi jeng jirania SDM jora thangnai jirania SDM o jeng memorandum berman pore sini tini imani je rally pajak nai tei sinoro seng hakena seng gengma school ni student sungno hai sinoro logiri paja tangi hindi je pori nai sirnai borok bo saimanu je seng tamungai seng bahike seng kobrok roman script bai seng bahike nangi tong haini bagino tini sungno gobangma organization gobangma school ni student rok sungno phaioi gobangma borok no phai sungno logiri paja seng amo bising seng kesaramu sungo joto takute bukuk sungno bahino seng tabuk seng thanai jompu bisro mungsi simi sini movement changjaka TSF ni movement kobrok roman script neti agi bo seng chengi phayo 1968 ni simi seng TSF seng roman script neti choba khai tongmani seng haina hai tabu seng soba khainai khaibo thangnai je sini khorangno Tripura government je kono kaisa sungno kogriya sak sung sina movement choya khai thanai ei judi kaisa borok khobor ya sungno haikaba sungno kono koktung hoy angake sung baunu ngai je sung amri sai bang tebo kotor movement khaini bagai sung tabuk jraine SDM thangi sung memorandum yafarnai khanaman parents rok borok 200 above tongo parents rok bo Montfort Yakli Kumpui om haike sung chinoro rally bo brong ni jraine future na sigai
borok bohaino senior rally bo phai sungbai join khaipajak tabuk sakjora besok school ni rang sangnai rok sokpaika sinoro kebangma tabuk naidi songo tei sini school ni student tongo amor khoboi joto khoboi singoro 13 school hai tongo